seo Heather. Seo agam euphemia. Hat mich sgwydl. Y laha bi mi cho an lori bi onse. Ha mo gwna sian y bi onse yn drasta, gyda's ha eisiau nes animal. Fel y ges diolch e lanish, jealous gyn cwrin yn celd o glw, ac angen gyrraedd ffôn a sbed yn ard, mae'r haes dyn o gras. Vashe ba, diach ro? Har ro. Sto canaf lena. Wel, ha fi mishe, ma ha ishe. Hi, it's Misha Patrick. Ha mi figus a hoon, agus ha mi alsan toppen. Ha mi uvas ma. Ha Patrick is all a shine. A shinna me, amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Hey, Meg Gleva, aha at Robragel. Havid Ershad over Colorich. Be Samach, a Tàlant ega. Cho hakin a nisha. Seo Angus Ina. Shile, a tor Tàlant Alba. Agus amoran le mian acha the animal. Cus mi yn ei gamnum. Vash and Dorif. Akashid ud, jiru viach. Heather! It's my right you, Heather. Be Tàlant ag Alba extra. Auna minutes no ga. China Jasta. Cheaty. Ha, ha, and talk this all in Cooking.